Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Удмуртиын лифтъёсты воштон-выльдонъя проект улонэ пыӵаны кутскиз. Со радъяське жилищно-коммунальной возёсэз выльдонъя фонд юрттэм улсын. Ижкарын нырысетӥ ньыль выль лифт ужаны кутскиз ни, нош ар пумозь 40-лэсь унозэ выльдыны чакламын. Ӵектос софинансирование амалэн улонэ пыӵа. Ӝыны дуныз тыриське элькун но кар бюджетъёсысь, кылемзэ трос этажъем юртын улӥсьёс асьсэос тыро. Проектлы умой дунъет сётӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Ярослав Семёнов. Со ӵектосэз мукет муниципал кылдытэтъёсын но улонэ пыӵатыны мылкыдзэ шараяз. Туннэ Ижкарын Грибоедов урамын выльдэм выжез усьтозы. Со герӟа Авангард но Софья Ковалевская урамъёсты Северной прулкаен. Солэн огъя кузьдалаез 69 метр, нош пасьталаез 3 метрлэсь кузьгес. Выжез выльдыны 8,5 сюрс миллион манет уже кутэмын. Отчы 300 тонна куртбетон кисьтӥзы, 38 тонна металлоконструкциос юнматӥзы. Выльдэм выжез сӥё-дано усьтозы шулдыр концертэн. Вавож ёросысь «Удмуртия» возёс Ичи-Докъя гуртэ выль школалы проект кылдытонэз быдэсак ас вылаз басьтӥз. Вуж школа юрт возёслэн азинсконэзлы могӟетъёс кылдытэ, егит ӧнерчиос уг лыкто. Коньывуонэ проект дась луыны кулэ, нош со дыре гуртысь пиналъёс туэ но куашкась, ӟукыртӥсь школаын дышетскозы. Югдурен тодматскиз Светлана Добрякова. Таиз асьмелэн столовой луоз, обеденный залэн, отдельно обеденный зал. Дышетӥсьёс выльысь но выльысь учкыло выль школалэсь проектсэ. Нош сиськоннизы али чик но шум уг потты, со азьвыл спортзалэн интыяз. Отын кезьыт, нюр, куара шуккиське. Выль школалэсь проектсэ кылдытон ужез быдэсак ас вылаз басьтӥз татысь гурт хозяйство. Вавож ёросысь Ичи-Докъя гуртын выль школалы кулэяське возёс но. «Удмуртия» эштос элькунамы азьмынӥсь гурт предприятие. Али татын пуктӥське туала куронъёслы тупась выль комплекс. Отын 1200 йыр сюро таза пудо вордозы. Соин валче 15 ӧнерчиос, ужасьёс кулэ луозы. Нужны молодые специалисты, энергичные, и нужна школа для молодых семей, так как у нас школа уже не соответствует тем требованиям, которые предъявляются для современной школы. Вот. Даже, ну, было пару случаев, что уехали специалисты, хорошие специалисты, и только из-за того, что нет школы. Школаез 1969-тӥ арын колхозлэн кильчалтэмезъя ик пуктӥзы вал. Соку фундаментсэ нокыӵе ӧнерчиостэк асьсэос школьникъёс кисьтӥзы. Дыр ортчемъя со шудыны кутскиз. Борддоръёс пилисько, вӧлдэтысь ву вия, выжъёс но ӟукырто. Но школа пиналъёслэн басьтэм тодон-валанъёссыя быдэс ёросын адӟем карымон луэ. Берло аръёсы куд-ог тодметъёсъя огъякун экзаменын вылӥ баллъёс басьто. Одӥгез, 95 балл басьтӥсез, туэ быдтӥз ини УдГУ-ез, филологический факультетэз, 100 балл басьтӥз кылем арын и 96 туэ. Школалэсь юртсэ лэсьтыны-тупатъяны уг луы ни шуыса, 2014-тӥ арын пусйизы. Туэ выльдон ужъёслы 100 сюрслэсь трос уксё кошкиз. Виясь интыосты лякылӥзы, буязы, тубатъёс дорысь ӧсъёссэ вошъязы. Но та ужъёс югдурез уг умоято ини. Вуж юртэз сэрттыса, интыяз выльзэ ӝутыны кулэ. Проект колхоз заказтӥз ини, привязка проекту, с экспертизой. Ноябре проектмы кулэ луыны дась. Соин ик туж возьмаськом выль школаез. Пиналъёс трос, пиналъёс арысен аре будэсмо но будэсмо. Нош али пиналъёс колхозлэн спортзалаз аренда чотын бызьыло, покчи классъёс клубын дышетско. Пиналъёс мукет школаослы вожъясько. Кытчы ке олимпиадаосы мынӥськом мукет школа, Вавоже, например. Вот, эшшо умой полъёс но, марым, доскаос. Асьмелэн ваньмыз, ну, ӟукыртэ полъёс но, выль потэ ини. Спортзал потэ выль, чтоб бадӟым вал. Ёросысь администрация вераз, школаез кутскозы сэрттыны вуоно арын. И кыӵе со школа луоз? Выль проектъя? Выль проектъя школамы луоз кык этажъем, 160 адямилы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Терроризмлэн кышкытлыкез котькуд адямиез сюлмаськытыны кулэ, шуиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов Удмуртиысь йӧскалык огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёсынызы но егитъёсын пумиськыкуз. Шугадӟонъёсты алон понна терроризмен нюръяськыны выль ужан радлык кылдытыны кулэ. Нырысь ик егитъёсын ужан амалъёсты воштоно, пусйиз Бречалов. Кышкытлык, егитъёсты сьӧд уже валтон сярысь пӧртэм буклетъёс, печатлам алонъёс, интернетын вазиськонъёс туннэ егитъёслэн йыразы уг пыро ни. Шаерысьтымы егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы нырысь ик патриотизм мылкыдэз бугыртонлы бадӟым саклык висъя. Быдэс элькунысьтымы егитъёсын пӧртэм пумиськылонъёс, лагерьёс ортчытъя. Котькуд ужрадын патриотизм, терроризмлы пумит султон сярысь вераськонъёс мыно. Котьку луэ пӧртэм вераськонъёс, кылсярысь, инкуазез утёнъя арлы сӥземын луэ ке, ми ортчытӥськом кыӵе ке ужрад. Озьы ик сыӵе, шуомы, кылсярысь, Санкт-Петербургын ортчем кышкыт учыр бере но ми вераськон ортчытӥськом нылпиосын одно ик. Со, ну, шуом, лагерь пушкын кыӵе ке ужрад куспын гинэ вераськон. Эфирын элькунысь иворъёс. Иж тыметысь уясь шормуӵез сӥзьыл шорын быдтозы. Али та ужез быдэстӥсь организациос быръёнъёс мыно. Инкуазез утёнъя министерство ивортэмъя, конкурсын вормисе потоз ужъёсты тужгес но ичи дунын лэсьтыны дась луэм огазеяськон. Тодады вайытом, уясь шормуӵ Иж тыметын кылдӥз вал куартолэзь пумын. Сое кыклы люкыны турттӥзы. Шормуӵын будӥсь писпуослэн выжыоссы юн луэмен ӧз быгатэ. Соин ик палэнэ кыскыса нуизы шлакоотвал пала. Но уясь шормуӵ нош ик тымет шоры потӥз. Интернетын уясь островез утён, солы ним сётон, шаермылэн тунсыко тодметъёсыз пӧлы пыртон сярысь но вераськон мынӥз. Но ӧнерчиос сое быдтон сярысь огкылэ вуизы. «Зарни сӥзьыл 2017» нимо ярмарка ортчоз Ижкарын. Вузаськон, адӟытон, гурт удысын ужасьёслэн но шаерысьтымы сиён-юон поттӥсь предприятиосын тыршисьёслэн нуналзылы сӥзьыса радъяськоз. Кызьы веразы кар администрациын, ярмаркаын удмурт шаерын будэтэм но поттэм сиён-юонэз басьтыны луоз. Со сӥль, йӧл, картовка, бакча емышъёс, чечы. Озьы ик басьтыны луоз мерттоно будосъёсты но. Со сяна, ярмаркаын адӟыны но гуртэ басьтыны луоз кроликъёсты, чорыг продукциез. Сад-бакча возисьёслы тунсыко луоз бакчаын ужан арбериос но дӥсь. Ярмаркаез адӟыны лыктэмъёс кӧтсэс тырыны быгатозы шашлыкен, пыжиськемъёсын но пӧсь чаен. Шулдыртозы вузаськонэз крезьгуръя коллективъёс. Вож буёллэсь 50 пӧртэмлыксэ утчало Пичи Пурга ёросысь кибашлыос. Кин шедьтӥз ни аслэсьтыз буёлзэ, адӟыны луэ ёрос лыдӟиськон юртазы радъям адӟытонын. Таӵе тунсыко ужез ӧнерчиос экологилы сӥзем арез чакласа радъязы. Уго инкуазьын вож буёл улонлэн буёлэз лыдъяське. «Вож квадрат» яке «Вож буёллэн 50 пӧртэмлыкез» нимо адӟытон та буёлэз яратӥсьёсты шумпоттоз. Куронъёсмы вал вож буёлэн арбериосты, суредъёсты мед пӧрмытозы шуыса. Главный условиез сыӵе. Поделка-а со, суред-а со, основной буёлэз мед луоз вож. Та дырлы ужрадэ 15 кибашлыос пыриськизы. Покчиос тросгес ваё суредъёс, нош арлыдоосызгес киужъёсынызы паймыто. Бисерлэсь писпуос но сяськаос, басмалэсь суредъёс, пластиклэсь дэрем но вуриллям адӟытон толэзь пала кыстӥськоз. Шуныт тодэ ваёнъёсын кылёз ортчись гужем Кияса ёросысь Удьяди гуртысь нылпиос понна. Татысь «Пельгаос» ансамбль Крым улосын ортчем «Алтын майдан» фестивале пыриськиз. Ужрадын кунысьтымы 40 улосысь 60-лэсь трос коллективъёс вожвылъяськизы кырӟаны, эктыны быгатэменызы. «Пельгаос» но соос пӧлын асьсэды туж йӧно возьматӥзы. Кияса ёросысь Карамас-Пельга гурт калык сямъёсты, кырӟан-веранъёсты утёнъя но вӧлмытонъя шаерамы гинэ ӧвӧл, палэназ но тодмо. Туристъёс ярато ветлыны удмурт корка огъетэ, искусство но культура удысын азинлыко возьмато асьсэзыз ансамбльёс. Шумпотымон, калык сям-йылолъёсмес, вашкала кырӟанъёсмес утёнын бадӟымъёс сьӧры кыстӥсько покчиосыз но. Сыӵе ик куронъёс пукто «Алтын майдан Крым» фестивалез радъясьёс. Соослэн мылкыд луиз, паймизы, что вот асьме гуртын вань на родовой, именной, нимъем кырӟанъёс, Пчеловодова со яли, ас нимо кырӟанъёс шуыса. Со паймымон соослы йӧтэм, ми потому что, малы ке шуоно, репертуарамы сыӵе кырӟан гожтӥм заявкае. Мазикей кырӟан, Григорей кырӟан шуыса. Со тунсыко потэм соослы. Фестивале кунысьтымы 40 улосъёсысь 60-лэсь уно творческой коллективъёс пыриськизы. Таӵе нимо фестиваль куинетӥ ползэ радъяське. Удьяди нылпиос понна мукет выжы калыкъёсын ӵош одӥг сцена вылын асьсэды возьматон, шутэтскон но ужан амалъёссэс асэстон но луиз. А фестиваль вообще кельшиз-а? Фестиваль кельшиз. Мар тужгес паймиды? Ваньмыз ӵош. Все народы, ваньмыз ӵош. Нокин уг возьдаськы. Инвалидъёсын ваньмыз ӵош. Ваньмыз экто. Экто, кырӟало. Туж чебер кырӟало. Пельгаос но фестивальын йӧно адӟиськизы. Калык кырӟан но инструментэн шудон номинациосъя куинетӥ интыосын бертӥзы. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бызьылыны яратӥсь, тазалыклы пайдаё сямъёсын эшъяськись 8000 пала адями потоз туэ «Кросс наций» бызьылонэ. Котькуд ар радъяськылӥсь спорт праздник ортчоз 16-тӥ куарусёнэ. Котькуд ар «Кросс наций» огазея пӧртэм арлыдъем, али кутскись но спортэн быдэс улонзэ герӟам адямиосты. Ог нуналэ старт сётэмын луоз Россиысь вань улосъёсын. Ижкарын, Сарапулын, Глаз карын но Воткаын сяна, шаерысьтымы 15 ёросъёсын бызьылонъёс луозы. Спортэн эшъяськисьёс 1-ысен 12 иськем дистанциос ортчыны быгатозы. Мылкыд карисьёс 15-тӥ куарусён толэзь озьы ужрадэ пыриськыны луонлык сётӥсь ужкагаз басьтыны кулэ. Нош удмурт арняе шаерамы Приволжск федерал округысь нылпи юртъёсын улӥсь нылпиослэн спартакиадазы ортчоз. «Спортивный Олимп Приволжья 2017» ужрадэ 300-лэсь ятыр спортсменъёс люкаськозы. Анай-атайтэк кылем нылпиос ӵошатскозы мини-футбол, стрит-баскет, волейбол, дартс, капчи атлетика, ӝӧк выл теннис, шашки но шахмат спорт амалъёсъя. Удмуртилэсь данзэ утёзы элькун нылпи юртысь, озьы ик Алнаш, Вотка, Можга, Понино но Ижкар нылпи юртъёсысь спортсменъёс. Таин ӵукна понна ваньмыз. Нуналды тунсыко мед луоз. Ӟеч луэ.